Hola chicos, ¿cómo están? Hoy quería enseñarles todos mis slimes, como les dije en el anterior video que iba a hacer este video. Ustedes saben que yo nunca les fallo. Bueno, iniciaremos. Tengo estos, un azul, un medio transparente porque no es transparente, y un morado. Bueno, iniciaremos con el medio transparente. Este me gusta porque es súper estirable y suena. Me encanta cómo suena. Miren cómo suena. No se debe escuchar hasta allá, pero suena súper suave y me encanta. Bueno, vamos para el siguiente. Bueno, pues el siguiente es este. Este también me encanta, creo que es uno de mis favoritos de los tres. Porque es aún más aguadito y suena más. Eso creo. Me encanta. Vamos por el siguiente. El siguiente es este morado. La verdad no me gusta mucho porque está medio durito. En el siguiente video les voy a enseñar cómo hacer un slime menos durito, así como este, y resbaladizo. Les voy a enseñar dos técnicas para que lo hagan. Espero que les haya gustado este video. Espero que les haya gustado mi slime. Y nos vemos en el siguiente video. Adiós.